Itu surga. Surga yang sikit atas namanya surga Maqamul Amin, surah Ad-Dukhan ayat 51. Atas daripada itu surga Darul Muqamah, surah Fatir ayat 34 sampai 35. Atas lagi daripada itu surga Darus Salam, yang ini banyak disebutkan dalam ayat Quran, antaranya surah Yunus ayat 25. Atas daripada Darus Salam Jannatul Ma'wa, yang ini juga banyak sekali ayat-ayatnya di dalam Quran, antara yang disebut dalam surah Sajadah ayat 19. Atas daripada Ma'wa Jannatul Na'im, yang ini juga ada beberapa ayat, antaranya dalam surah Al-Hajj ayat 56. Kemudian atas lagi daripada Ma'wa adalah surga Adnin. Selepas Naim, Adnin. Adnin ini dalam surah Taha ayat 76, dan dalam eskatologi Kristian mereka pun kenal dengan Jannatu Adnin tajri min tahtihal anhar ini. Orang putih memanggil Jannatu Adnin ni sebagai Eden. Itu yang dipanggil sebagai Eden, Eden Garden, macam Eden, Eden ataupun Adnin. Atas daripada Adnin, kemuncak surga adalah Jannatul Firdaus, surga Firdaus, first class. Yang ini pun orang putih kenal, mereka sebutnya sebagai paradise. Paradise adalah Firdaus. Surga Firdaus ini banyak disebutkan dalam Quran. Al-Kahfi ayat 107, Al-Mu'minun ayat 9 sampai 11. Namun sejujurnya level kita nak masuk Firdaus tak layak. Logiknya lah, mungkin atas rahmat Allah, Allah boleh jemput. Tapi logik ukuran mata kita tak layak masuk Firdaus ni. Firdaus ni yang layak masuk Nabi, orang-orang mati syahid, orang yang first class punya amalan lah. Yang cap ayam macam kita ni rasa tak lepas lah, dapat khuldi pun sujud syukur lah sebenarnya. Firdaus ni first class. Sebab itu ulama dulu berdoa, Ilahilah stulil firdausi ahla. Tuhan, aku tak layak masuk surga engkau. Yang berdoa tu bukan jalan-jalan ulama tu. Aku tak layak masuk firdaus engkau. Yang mengamalkan doa tu Imam Ghazali. Bayang Imam Ghazali berdoa, ya Allah, aku tak layak masuk surga firdaus engkau ya Allah. Imam Ghazali, bukan Haji Ghazali, Imam Ghazali. Dia tak rasa tak rendah diri, dia layak rendah diri. Tapi agakkan tuan-tuan, boleh tak kita masuk surga Firdaus dengan kita punya cara amalan kita tarap macam sekarang? Boleh atau tidak? Jawapannya boleh. Macam mana caranya? Kita ikut Nabi lah. Maksud saya begini, dia ada banyak, ada 100 lebih tips macam mana nak masuk surga Firdaus sekali dengan Nabi. Yang ni kita tak dapat terangkan hari ni, nanti tajuk kita tak terfokus. Lain tahun lah kita bincangkan macam mana nak masuk surga Firdaus sekali dengan Nabi. Sebagai contoh kan, Nabi pernah pesan, siapa yang jaga anak yatim, nanti di hari kiamat dia dengan aku ini macam, kata Nabi. Kahataini, kata Nabi ya. Nabi tunjukkan jarinya. Maknanya Nabi beritahu, siapa yang jaga anak yatim, hari kiamat aku dengan dia ini macam. Artinya orang itu akan bersama dengan Nabi sampai dalam surga. Artinya kita dipelawa masuk syurga Firdaus. Satu. Apa lagi? Siapa yang menjaga anak perempuannya sampai menjadi wanita salihah, begini dengan aku dalam surga. Kan Nabi sebut ada banyak, ada 100 lebih. Lain tahun lah kita cerita. Tapi yang paling asas, siapa nak masuk surga dengan Nabi, kena jaga kebajikan anak yatim. Macam kita ada sekolah-sekolah di sekitar kita ini, tuan-tuan bolehlah hari Isnin pergi jumpa dengan pengetua, jumpa dengan guru besar, bertanyalah kepada mereka, sini ada berapa anak yatim? Anak yatim ada berapa? Katalah dalam darjah 1, darjah 2 ada campur-campur, ada 10 anak yatim. Pesan pada pengetua, guru besar, ini budak anak yatim, saya tanggung pelajaran dia. Buku-buku dia saya beli, pembalut buku ke saya bayarkan, dia punya stationery saya belikan. Bahkan pergi ke kantin, jumpa dengan makcik kantin, cerita dengan makcik kantin, makcik, ini budak-budak makan tak payah bayar. Makan apa dia nak makan, dia nak tapau bawa balik pun tak apalah, bulan-bulan saya datang saya bayarkan. Tuan-tuan kalau dapat amal begitu, wah, masuk surga sekali dengan Nabi. Kita nak wakaf macam nenek moyang kita dah tak dapat lagi dah. Dia orang tak apa, boleh wakaf satu baris rumah tak ada masalah. Kita dah tak ada lah. Kita yang boleh buat, jaga anak yatim. Oh, besar pahala. Jadi balik kan tuan-tuan bincang lah dengan orang rumah.
Yang betul juga ustaz tadi nasihat ya, kita nak jaga anak yatim di rumah kita pun tak mampu. Jadi kita jagalah budak-budak yang tengah bersekolah, kita bayarkan apa keperluan dia, kantin dia bayar, jaga anak yatim. Abang setujulah. Lagipun abang pernah dengar ada ustaz lain pun ceramah, anak yatim ni kalau kita pegang dia punya rambut, satu helai rambut satu pahala yang besar pahala. Jadi itu baru kepala anak dia, kalau kepala mak dia lagi banyak pahala yang. Jadi abang ingat dengan mak-mak sekali kita ambil macam mana yang? Apa jawapan mereka? Over my dead body lah. Wallah, ini bukan cerita orang sini, orang tempat lain. Jadi tuan-tuan sekalian, syurga Firdaus memang kita tak dapat, tapi ada caranya.